Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 7 Septanm. Dan bilten tanto. Prezidan Wavel Ramkalawan i anonse ki en trwazyenm vaksen oubyen en booster dose kont COVID-19 pe al ganny ofer a popilasyon byento. Prezidan in osi anonse ki li in pran en premye doz sa booster ki'n ed son nivo antikor pour ogmante, an rezilta ofer li plis proteksyon. An plis ki sa, in osi fek pran en dezyenm doz sa vaksen Pfizer ki i dir i a permet li antre dan tou pei, sirtou Lerop e pei was. Lakour Konstitisyonnel in rezet en ka kot en madanm Kenyen pe konteste lafason ki ti ganny deporte Kenya konman en sispe pour trafik drog. Trwazyenm trimes Lasanble Nasyonal in konmanse ozordi e Vis Prezidan in konfirmen ki serten travayer servis piblik in ganny pouse travay ler i ti donn detay lo bann sanzman dan servis piblik swivan en PNQ dirizan lopozisyon. Bilten an detay, en trwazyenm vaksen oubyen en booster dose kont COVID-19 pe al ganny ofer a popilasyon byento. Sa i vaksen Pfizer ki Sesel pe ganny en premye kargezon 35,000 doz demen. Pour konmanse, se bann zanfan aze ant 12 a 17 an ki pe al ganny sa vaksen. Apre sa, sa vaksen pe al ganny ofer a bann dimoun vilnerab e evantyelman popilasyon an antye. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n fer sa lanons apremidi letan i ti anonse ki in personnelman fini pran son doz booster Pfizer ki'n permet ki son nivo antikor kont COVID-19 dan son lekor in ogmante. In dir ki resers ki pe fer dan plizyer pei i montre ki avek letan, nivo proteksyon ki bann diferan vaksen i ofer i desann, ki fer dimoun pou bezwen en booster. Mwan, mon ti ganny sa posibilite lo enn mon bann vwayaz pour mwan fer en tes pour regard nivo antikor. E efektivman, sa nivo ti'n desann. E mon ti ganny sa posibilite pour mwan ganny sa Pfizer vaksen. Alors, mon'n pran sa vaksen Pfizer. E dan mon dernyen vizit, ki letan mon'n kit Sesel, mon'n ganny sa posibilite aprezan pour mwan fer en tes pour regard nivo antikor. E mon kapab dir avek zot, nivo antikor in monte en kantite. Savedir nivo proteksyon in monte. Ou dir nou, ou'n vin premye pour pran sa vaksen Pfizer, petet konbyen doz ou'n pran e kan ki ou'n pran sa doz? Mon'n ganny posibilite pour mwan pran sa premye doz, mon'n pran li, e apre sa, mon'n ganny posibilite pour mwan pran dezyenm. So, mon fully vaccinated an term Pfizer. E petet mon ava eksplik ou. Ozordi, i annan serten pei ki aksepte en booster dose. I annan lezot pei ki pa aksepte en booster dose en lot vaksen. Zot anvi doz konplet. E mwan, dan mon pozisyon konman Sef Deta, par egzanp, pour COP26, premye kou zot ti pe dir, si ou'n pran vaksen Sinopharm oubyen lot vaksen, ou ti pou bezwen al an karantenn. Pa ti pou kapab ale pour, apre sa, zot in dir, zot pou kree en window spesyal pour bann sef deta. Zot in still dir pour vaksen ki zot aksepte UK. E zot devret fyer ki ozordi, zot annan en prezidan ki kapab rantre dan nenport pei akoz mon'n fully vaccinated. Kan ou ti pran? Mon'n fek pran mon dezyenm doz Dimans ki fek pase. Dan sa konteks, mon anvi dir zot, demen bomaten, premye kargezon vaksen Pfizer, 35,000 doz vaksen Pfizer pe rantre dan pei. E dan bann demars ki nou'n fer, nou'n osi ganny sa fridge, parey Dokter Gedeon in anonse, sa fridge ki kapab store Pfizer vaccine. Parski li, ou bezwen en fridge ki minus 70 degrees. Premye keksoz ki nou pou fer, premye progranm, bann zanfan in fini ganny bann form e bann paran ki anvi zot zanfan ganny sa vaksen, zot in fini sinyen, zot in fini retournen, se pou konmans donn vaksen tou sa bann zanfan ki zot paran in donn zot konsantman. Letan nou fini avek vaksinasyon bann zanfan ant 12 a 17 an, progranm pou kontinyen par donn vaksen bann dimoun ki pli vilnerab. OK, bann dimoun ki i annan bann kondisyon medikal ki met zot dan en pozisyon pli vilnerab. Me pour popilasyon Sesel, mon anvi dir avek zot ki byento, apre ki nou'n ganny sa premye consignment, nou pe al resevwar en lot kargezon, 30,000 vaksen Pfizer. Lide se pour nou ganny ankor, e i annan en dimoun ki'n fini ofer, nou annan en donater zenere ki'n pare pour fer en lot donasyon. So lide se ki tou nou popilasyon ki'n resevwar vaksen Sinopharm avek Covishield e osi Sputnik V, se pour donn zot en booster dose. E pli tar dan bilten, nou pou pas an antye sa deklarasyon e interview ki Prezidan Ramkalawan in donnen apremidi konsernan sa trwazyenm vaksen oubyen booster dose vaksen Pfizer kont COVID-19 ki pe al ganny ofer a popilasyon byento e ki li menm Prezidan in fini pran son doz. Minister Lasante i dir dan en kominike ki in fer sorti ta apremidi ki vaksen Pfizer pou ariv dan pei demen bomaten lo Qatar Airways. Sa vaksen i en donasyon gouvernman Ameriken anba progranm COVAX. I pou servi pour vaksin zanfan 12 a 17 an. Kanpanny vaksinasyon pou konmanse sa Vandredi, le 10 Septanm, avek bann etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal, NIHSS, e pou kontinyen apre ziska ki tou zanfan 12 a 17 an ki paran in donn konsantman pour zot pran sa vaksen in fini pran zot de doz. Minister Lasante pe ankor ankouraz tou paran pour les zot zanfan ki dan sa group laz pour pran vaksen kont COVID-19, ki dir i pou anpes zot devlop bann maladi grav oubyen mor si zot ganny enfekte avek sa viris. An plis ki sa, Minister Lasante in dir i enportan ki dimoun i kontinyen pran bann mezir e obzerv bann protokol lasante ki an plas ki ede redwir transmisyon. Lakour Konstitisyonnel in rezet ka kot en madanm Kenyen pe konteste lafason ki i ti ganny deporte Kenya konman en sispe pour trafik drog. Aksyon legal sa madanm ti ganny rezete lo en teknikalite. En panel ziz in dir ki bann zofisye lakour Kenya pa ti'n legaliz son afidavit, setadir deklarasyon ki sa madanm, Nassim Onezime, ti'n fer anba serman parey lalwa Sesel i demande. Lakour in osi dir ki avoka madanm Onezime ti'n osi ganny ase letan pour termin son bann prosedir legal neseser depi ki ti ganny deporte 7 mwan pase. Son avoka, Basil Hoareau, in dir madanm Onezime, ki'n marye avek en Seselwa, pou fer apel. Sa madanm pe osi pourswiv gouvernman pour 1 milyon roupi pour lafason ki in ganny arete e detenir ki ti kont lalwa e pour lafason ki in ganny trete ki ti kont son drwa konstitisyonnel. Mon pa krwar pour dir napa en dimoun ki kapab convict en dimoun apard lakour. Ou war? Ou kapab fer en alegasyon, dir en dimoun pe fer tel lofans, tel lofans, i pa Seselwa. Be i annan en prosedir anba lalwa. I annan en prosedir anba lalwa ki bezwen ganny fer, e si sa dimoun ou krwar i vreman pe komet en lofans, akoz ou pa pourswiv li, anmenn li devan lakour, e les lakour, anmenn levidans, e les lakour deside. Nou pa kapab annan en sitiasyon kot egzekitiv i akt dan en fason ki an deor lalwa. E nou pa pou kapab aksepte sa, nou bezwen dir, be gete. E sa ki mon kliyan i santi pou dir, gete, si ou'n fer alegasyon kont mwan, be anmenn mwan devan the appropriate authority, deal ek mwan dapre lalwa. Pa deal ek mwan dan en fason ki ou krwar ou devret deal ek mwan. Parey nou dir, ou pa kapab deal ek en dimoun dan en fason extrajudicial. Nou, nou pe demann gouvernman pour ki zot bezwen compensate Madanm, Manmzel Onezime pour son bann drwa ki zot in breach. Par egzanp, son drwa, i annan diferan breach, sirtou bann drwa konstitisyonnel. Nou'n koz right to liberty, right to freedom of movement, tou sa bann drwa, basically. E se sa ki nou ti pe demann domaz. Right to property. Lasanble Nasyonal in rekomans son travay ozordi dan premye sesyon pour trwazyenm trimes Lasanble Nasyonal. Vis Prezidan Ahmed Afif in reponn en private notice question dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, kot in konfirmen ki i annan travayer ki'n ganny pouse travay akoz zot ti en danze e mank profesyonalizm dan zot travay. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe reprezant Departman Ladministrasyon Piblik ki tonm anba lofis Prezidan Larepiblik e i ti ganny akonpannyen par Sekreter an Sef sa departman, Madanm Jessie Esparon. Byenveni, Vis Prezidan. Dan son larepons kestyon lo bann sanzman dan bann diferan pos o nivo, Vis Prezidan ti dir ki bann sanzman ziska prezan i annan pour bi anmenn plis lefikasite dan servis piblik. Eski sa Lasanble, lepep Seselwa i kapab ganny detay lo ki bann diferan sanzman ki'n arive dan servis piblik? Nou lobzektif se vreman pour anmenn plis lefikasite, pour anmenn sanzman, vreman en sanzman mindset, kot servis piblik i ganny vwar koman en fasilitater ki pe rod solisyon pour pep Seselwa, ki trouv li koman en serviter pour piblik Seselwa. I dir ki gouvernman pou donn tou dimoun ki annan abilite e konpetans pour travay pour pei, menm loportinite pour fer li. Nou, nou pe rod en Sesel ki anmenn rezilta, kot tou Seselwa i war progre dan son lavi, dan servis ki i gannyen e ki dayer in fini peye, e kot tou sa ki kapab deservi son pei i ganny en loportinite egal pour li fer li. Akoz ki serten sa bann lapwentman ou gouvernman i swazir pour anons li an piblik, me serten sa bann lapwentman ou gouvernman pa anonse? Pozisyon Direkter Zeneral, Onorab, normalman, tan ki mon konnen, i pa anonse. Normalman, nou anons bann pozisyon sekreter prensipal ek CEO. Se sa ki normalman ganny anonse. Me, dan lespri laklarte, mon pa war okenn problenm, parski sa bann dimoun, zour zot pou ganny met an plas, zot pou annan en kontra, i pou piblik. Napa okenn problenm si ou le konnen lekel sa bann dimoun. E mon kapab dir ou pour dir laplipar bann pos kot gouvernman i bezwen rod en dimoun, preski toultan sa i ganny advertise. I annan de lokazyon kot zis en redeployment i ganny fer. Eski okenn public servant in ganny pouse, pouse, mon soulinyen mo pouse, depi Oktob 2020? Wi, Onorab. I annan dimoun ki'n ganny pouse. Msye Afif i konfirmen ki annan travayer ki'n ganny pouse, pa pour rezon politik, me plito pour mankman profesyonalizm e pour vin en menas direk dan zot landrwa travay. I dir ki serten zofisye o nivo Sekreter Deta, sef protokol, anbasader e sekreter prensipal in demisyonnen, serten pozisyon in ganny aboli swivan restriktirasyon e en lot group zofisye in ganny reentegre dan bann lezot pozisyon. Madanm Esparon i eksplik bann diferan rezon kot travayer in sorti dan servis piblik. Mwan, lamazorite ki mon pe gete, mon war en bon pe dimoun in pran zot retret. Akoz ou konnen dan servis piblik, annan ler bann dimoun sa nivo i annan en pe laz, so i annan dimoun in pran loportinite, in pran zot retret e zot ti lo kontra. Konmsi zot kontra, sa retret i koensid avek zot kontra fini. I annan petet ki i ankor en pti pe lwen pour fini, zot in determin sa kontra, pran zot retret e pran zot bann benefis. I annan ki kontra i fini pa renouvle, i annan i kapab kas son kontra dan milye semen. In osi annan propozisyon pour gouvernman kree en komisyon pour sekter piblik. Ki plan son gouvernman pour enplimant en Public Sector Commission, kot ler i ava annan bann pozisyon ler i ava annan bann pozisyon, sa bann pozisyon i ava kapab ganny advertise. Mon mazinen dan lespri latransparans, gouvernman i ava akey byen sa nide annan Public Service Commission a en moman kot i santi i apropriye pour li fer li. Parey VP in dir, pour dir la fek konmanse, ankor pe fer bann restriktirasyon. Mon napa dout ki sa Public Service Commission i a vini en zour. En lot kestyon ki Vis Prezidan ti reponn ti lo size bann pozisyon ki pe ganny pran par bann Seselwa ki ti pe viv aletranze. Dimoun ki aletranze ki ganny louvraz, nou pa pe fer okenn preferans pour dimoun ki sorti aletranze. Me mon krwar Sesel i pour tou son zanfan. E si en dimoun i en Seselwa, in deservi son pei aletranze, in deservi li byen, li osi annan son merit. Gouvernman in depans mwens larzan ki ti'n bidzete pour sa lannen. Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, in dir ki zot in ekonomiz anviron 1.2 bilyon roupi. I pe demann Lasanble laprouvasyon pour en bidze siplemanter plis ki 303 milyon roupi pour sorti dan sa larzan ki zot in ekonomize. In fer sa demann dan son prezantasyon lo revi bidze dan milye lannen. Plis detay dan nou bilten demen. I ankor annan drayver ki pa pe respekte lalwa lo semen, menm si i annan plizyer mezir an plas pour dekouraz zot fer vites, sirtou dan bann semen segonder. Minis responsab pour Transpor, Anthony Derjacques, ti fer sa deklarasyon an repons kestyon MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, konsernan bann mezir pour asire ki motoris pa fer vites lo bann semen segonder. Alors, enn bann fason pour dekouraz motoris kas lalwa i sa propozisyon aprouve par Konsey Minis pour fer fix penalti sorti 200 roupi pour vin 1000 roupi. Sa propozisyon pou bezwen pas devan Lasanble avan. Bann ki'n kas lalwa e in ganny demande pour pey sa spot fine, zot pou nepli annan zis 3 zour pour pey sa fine, me 14 zour. Anmenmtan, pour aranz sa file, pour bann prosedir pour anvoy kot Attorney Zeneral, i vin 30 zour. Attorney Zeneral, olye 3 mwan, i annan 6 mwan pour li prosekit ouswa pour anmenn sa ka an kour. Mr Speaker, nou hope e nou demande ki bann drayver i vin bokou pli careful ki mannyer zot drive e pran kont ki i annan lavi ki an risk ler zot kas lalwa. Nou demande ki dimoun i konpran ki sa spot fine ki sorti 200 roupi ki vin 1000 roupi, i act konman en mezir pour anpes dimoun, espesyalman bann repeat offenders, ki pour zot, zot kas lalwa, zis zot tir 200 roupi dan zot pers, zot desann, dan 3 zour zot pey zot fine, apre ou war zot ankor pe repete parey avan. Kekfwa, ler zot realize ki nepli 200 roupi, be 1000 roupi, ler ou kas lalwa, ler ou met an risk sekirite lavi dimoun, zot pa ava fer sa. Zot ava met zot safety belt, zot ava obei lalwa. Zot pa ava fer speed parey nou vwar, nou tande aswar, mannyer zot pase lo semen a grann vites. Kekfwa zot ava realize ki nepli 200 roupi, i 1000 roupi, e zot pa ava fer li. E i annan divers lopinyon parmi manm piblik, enkli drayver, lo propozisyon pour ogmant fix penalti pour bann pti lofans trafik. Aktyelman, sa lamannman i 100 ek 200 roupi, e si i ogmante, i pou vin 1000 roupi. Mon war li en pti pe for pour nou. En malere, ler parey ou vini, ou asize, ou monte, ou pa ganny nanryen, ou aret dan semen, ou kekfwa ou bliye mete, gard i aret ou, ou pey 1000 roupi. Me 200 roupi, oke, konbyen moun ava, me 1000 roupi for pour en malere. Covid pe tap nou, nou dan dir deza. Nou vin la de bomaten, nou pe survive pour ganny en pti bouse manze, be la ou donn nou 1000 roupi. Kot nou pou gannyen ankor? Oke, 200, si ou le met 300, be akoz nou al 1000 en sel kou? Fodre nou aranz lavil Victoria. Remet li dan splander ki sa bann parking, sa bann dead-end zone ki annan la. Serten landrwa zot ganny tire zot. E sa, prezan bann la, landrwa travay, kot i annan pozisyon ki zot kapab avans en bout pli anndan, zot donn gouvernman, gouvernman prezan i aranze, fer parking ankor pour ganny plis parking pour dimoun park. Be selman, sa 1000 roupi la, i tro ser. 500, wi. Akoz nou mizer konmela. Mwan mon war li sa fixed penalty tre byen. I ti'n plis ki ler. Akoz sa i ava redwir en pti pe bann travagans lo semen, e bann negligence driving. Apre, i ava pran drivers, a pran zot nou responsabilite. Parski si nou pa anvi ganny penalize, nou pa anvi ganny fixed penalty sa 1000 roupi, annou pran nou responsabilite. Sa fixed penalty, si in vin 1000 roupi, mon war li bon, kontrer pa ase. I ti merit pli ser ankor, akoz tro bokou dezord dan lavil. Pa ke dezord, sakenn pe fer pour li, be ler ou fer monte pri, i ava annan en pe lord prezan. Akoz ler zot kalkil pour al pey 1000 roupi, zot pou dir, a, zot pou mazin de fwa avan zot fer keksoz. En boug i park kot i le, ou konpran? Marmay dan loto, defwa pe debout. Par egzanp, i annan marmay ki asiz dan pick-up deryer, ou mont dan speed bump, marmay i mont anler, sote. Paran i met zot piti deryer, en, ou pez en fren, marmay i pas par devan. Mwan, mon krwar nou tou dimoun, nou devret pli serye. Nou ava annan en bon konnesans. Letan nou anbark dan loto, nou konnen nou bezwen met nou seat belt. I pour nou prop sekirite osi, en safety pour nou tou. Depi konman gran, konman pti, konman zanfan. Lapolis in donn son reaksyon swivan interview ki SBC ti fer avek Ahmad Arissol e ki ti pase dan nouvel Sanmdi swar e ki'n fer annan bokou komanter lo rezo sosyal. Sa ti an relasyon avek serten sonm larzan ki ti ganny pran lo li e son frer Vandredi swar airport par zofisye unit ki fer lanket dan bann krim finansyel, FCIU. Lapolis i dir dan en kominike ki napa nanryen mal e malisye dan travay ki son zofisye sorti dan sa unit in fer sa swar. Lapolis in fer resorti ki son zofisye in senpleman entersepte e fer lafouy lo sa de frer e dan zot bagaz, apre long obzervasyon ki zot ti'n fer e lentelizans ranmase airport menm depi ki zot ti'n arive. Sa ti form parti travay routin ki sa bann zofisye ti pe fer airport sa swar. Lapolis i azoute ki lalwa i fer provizyon pour en dimoun ganny entersepte e fouye si annan soupsyon ki en endividi i kapab pe angaze dan serten aktivite kriminel oubyen ilegal, sirtou lofans serye, parey blansisaz larzan, aktivite asosye avek drog kontrole e terorizm. Swivan sa lensidan, Msye Arissol e son frer ki ti pe al Dubai pa ti kapab vwayaze. Lapolis in dir ki son zofisye ti'n donn li en dokiman e ki zot ti antre se zot san difikilte oubyen ganny pran kontravansyon an relasyon avek kouvrefe ki an fors ant 11 er diswar ziska 4 er bomaten. Lapolis in osi dir ki ti annan en lot zonm e serten manm son fanmir ki zofisye FCIU ti entersepte Vandredi swar lo airport. FCIU pe fer lanket dan tou le de ka. Komisyoner Lasante Piblik e Komisyoner Lapolis pa'n donn permisyon SLU pour organiz en protestasyon piblik lo logmantasyon tiket bis ki gouvernman in propoze. Seychelles Labour Union ti'n anvi fer en rasanbleman kot Stad Popiler sa Sanmdi pour proteste kont plan kot serten zour pri tiket bis pou plis ki double son pri. Apartir Oktob, ant Lendi ziska Sanmdi, pri tiket pou ogmante sorti 7 roupi pou vin 10 roupi pour dimoun ki servi kart e 12 roupi pour bann ki pey avek larzan. Dan Dimans e konze piblik, tiket pou kout 15 roupi. Prezidan Seychelles Labour Union, Ralph Volcere, in dir ki toulede lapolis e lotorite lasante in dir sa protestasyon i an vyolasyon regilasyon dirzans lo lasante piblik. Pa akseptab ki la dan en moman pandemik COVID, kot lapey travayer in ganny redwir, i annan par 50%, i annan par 25%, e ou fer ogmantasyon pri bis par 43%. E nou pa krwar la an se moman i akseptab pour fer sa, e sa gouvernman ti devret pran sa an konsiderasyon. E an menm tan, nou ti pou profit lokazyon pour nou osi met en ta size deor ki pe afekte travayer dan Sesel. Akoz i annan en kantite travayer ki dan frontline. e zot pa pe ganny allowance, zot pa pe ganny en benefis, si ou le, OK, pour sa risk ki zot pe pran. Epi bann problenm lanplwa dan lotel partou i kontinyen. E mon pa'n war nanryen ki'n ganny fer la, dan sa preski en an, pour met kestyon la anba kontrol. E nou ti anvi servi sa lokazyon osi pour fer sorti tou sa bann problenm ki bann travayer Seselwa pe pas ladan. Lotorite in cancel zot protestasyon, zot donn en rezon valid. Son rezon ki pe donnen i akseptab de fason ou en lot. Selman mwan mon krwar COVID kan pou fini? E nou bezwen konmans kapab egzersis nou bann drwa konstitisyonnel. E sa lotorite ki la, se son devwar. E nou, nou ti pare pour asize avek lasante, pour nou diskite fason ki mannyer nou pou fer sa legzersis ki i pa ti pou afekte sa lager kont COVID. Me lotorite pa le asize, pa le koze. Lotorite i le zis dir ou ki i anvi ou fer e i le ki ou zis ou aksepte. E nou, nou pa pare pour fer sa. Me the next step, nou pou al ankour. Mon pe konsilte bann avoka e lendikasyon ki mon gannyen, e zot pare pour al challenge sa bann desizyon ankour. Nou pa pou annan ase letan pour nou fer nou protestasyon, me i ava ed nou a lavenir e ler nou pou bezwen fer en levennman parey. Dan konteks Sesel, lape i vedir annan plis larmoni antre kanmarad malgre bann diferans. Chairman Komite Lazournen Enternasyonal pour Lape in dir sa swivan en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. I ti akonpannyen par lezot manm sa komite ki reprezant plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal parey SNYC e Lasosyasyon Zanfan Losean EZ. Lazournen Enternasyonal pour Lape i tonm le 21 Septanm. Vizit kourtwazi ki Komite pour Lazournen Enternasyonal pour Lape in fer kot Prezidan Wavel Ramkalawan ti annan de rezon prensipal. Enn pour rod sipor Prezidan pour bann aktivite ki komite i anvizaze fer dan lefitir, e dan li menm, sa vizit in vin konman en loportinite pour sansibiliz dimoun lo lenportans lape. Prezidan Ramkalawan ti ganny prezante avek de plan pye koko, ki in dir pour li i en senbol lape. Chairman komite, Diana Benoit, in dir ki dan konteks Sesel, lape i vedir annan plis larmoni ant kanmarad malgre bann diferans. Nou konnen ki nou deza annan bann diferan diferans, difikilte ki'n toultan la dan lasosyete. Sa i pe enport nou larelizyon, krwayans politik, nou ras, etnisite, okenn keksoz ki nou annan. Me selman ki mannyer nou kapab sirmont tou sa la pour nou viv ansanm solider konman en small island state? Kwa ki nou kapab fer li menm pour nou adres sa bann diferan konsern li menm ki anmenn konfli lo nivo lendividi li menm, lafanmir, kominote e osi konman en nasyon. Lazournen Enternasyonal pour Lape i tonm le 21 Septanm e sa lannen, parey lannen pase, pou napa lamars e aktivite avek bann lekol pour rezon COVID-19. Me komite pou fer en donasyon avek Sosyete Lakrwa Rouz. Zot in osi demann Prezidan pour pas en mesaz pour sa zour. Pou osi annan kanpanny plant pye dibwa ki pou fer dan lavil. Chairman Lasosyasyon Zanfan Losean, EZ, in dir ki zot pe ganny sipor Mer Lavil pour sa aktivite. Nou santi pour dir plant pye dibwa, nou pe fer en diferans pour sanzman klima. Konmsi letan nou pe plant en pye dibwa, nou pe ede pour sa problenm climate change. Komite pour Lazournen Enternasyonal pour Lape ti etabli an 2018 lo linisyativ James Mancham Peace and Diplomacy Research Institute, ki tonm anba responsabilite UNICE, ti zistifye alors ki, swivan zot rankont avek Prezidan, zot ti al vizit latonm defen Prezidan James Mancham ki sitiye dan zarden State House. E parey nou ti'n anonse pli boner, nou pou aprezan pas an antye sa deklarasyon e interview ki Prezidan Wavel Ramkalawan in donnen avek medya apremidi konsernan sa trwazyenm vaksen oubyen booster dose vaksen Pfizer kont COVID-19 ki pe al ganny ofer a popilasyon byento. Kot Prezidan in osi anonse ki li menm li in fini pran son doz. Dan sa staz kot nou ete, e avek size vaksinasyon, i annan bokou travay ki pe ganny fer dan background ki ziska prezan nou pa ankor vreman fer bann diferan lanons. Dan dernyen meeting Platinum, nou ti koz pandan en pe letan lo size booster e dan sa konteks, nou ti osi adres size vaksinasyon bann zanfan ant 12 an a 17 an. Dan tou sa bann diskisyon, sa ki nou pe sey regarde, se en pe bann devlopman an term vaksen. E parey nou konnen, vaksen, bann diferan vaksen pour COVID-19 in ganny devlope dan en peryod tre rapid. E alor, syans li menm li, i ankor pe fer bokou resers pour regarde lefikasite bann vaksen, ki kantite letan ki apre ki ou'n pran en vaksen, ki kantite letan ki son lefe i ankor dan lekor. E sa i vin en pe avek plizyer latizann osi tou. Par egzanp, nou annan sa ki nou apel the flu shot, ki pour flu, toulezan, en dimoun i bezwen repran enn. Alors, vaksen COVID i osi dan sa sitiasyon. E tou bann vaksen, zot pe dekouver ki apre en serten letan, son kantite antikor, savedir ki donn ou sa proteksyon, son nivo i desann. E i annan serten kestyon ki pe poze. Eski son nivo i desann, me memwar sa sel i la pour ki si ou ganny COVID, sa memwar i pou relev sa antikor, sa nivo antikor, e ou pou kapab debat kont li? Me sa se tou bann resers ki ankor pe fer. E mwan, mon pa en syantis, alors mon pou les zot pou al demann kestyon a bann syantis, me mwan, konman en layman, mon pe donn zot an gro. Sa ki pe dekouver la ozordi, e annou konmans avek Izrael, par egzanp, ki'n donn son popilasyon vaksen Pfizer, de doz. Zot pe dekouver ki son nivo proteksyon ki i donnen in ba, i desann, in redwir. E Izrael ozordi i pe donn en booster dose son popilasyon. Avek Sinopharm, li osi tou. E nou, nou'n war sa atraver bann pei ki'n fer resers, par egzanp UAE ki ti donn son popilasyon vaksen Sinopharm, li osi tou in dekouver ki sa nivo antikor, nivo proteksyon in redwir. E ozordi UAE pe donn en nouvo booster e zot pe donn booster Pfizer. Alors nou osi tou Sesel, in enportan pour nou fer sa resers, pour nou regarde kote nou debout. Me avan ki mon al lo la, i enportan pour dir ki, an sa ki konsern Sinopharm, nou repete pour toultan ki Sinopharm i en bon vaksen, egzakteman parey bann lezot vaksen. E Sinopharm, parey mon'n dir dan plizyer interview, se sa ki'n sov nou ansanm avek Covishield. E ozordi nou war ki i annan bokou, i annan serten pei Eropeen ki avan ti rezet Sinopharm e osi AstraZeneca ki ganny fer an Lenn, savedir Covishield, ki ozordi zot pe rekonnet sa bann vaksen. Donk, mwan, konman sa dimoun ki pe diriz pei, me non selman ki pe diriz pei, ki pe rod sa ki meyer pour nou pep, parey zot konnen mon ti fer demars pour nou ganny vaksen. E non selman ki mon ti fer demars pour mon ganny vaksen, me mon ti lead by example. Pour mon vin sa premye dimoun Sesel ki ti resevwar vaksen Sinopharm. Aprezan, dan sa bann resers ki Minister Lasante pe fer pour regard nivo antikor, mwan mon ti ganny sa posibilite lo enn mon bann vwayaz pour mwan fer en tes pour regard nivo antikor. E efektivman, sa nivo ti'n desann. E mon ti ganny sa posibilite pour mwan ganny sa Pfizer vaksen. Alors, mon'n pran sa vaksen Pfizer. E dan mon dernyen vizit, ki letan mon'n kit Sesel, mon'n ganny sa posibilite aprezan pour mwan fer en tes pour regard nivo antikor. E mon kapab dir avek zot, nivo antikor in monte en kantite. Savedir nivo proteksyon in monte. Donk, tousala se bann keksoz, bann lenformasyon ki mon'n partaz avek Minister Lasante, parski, parey mon'n dir o komansman, sa sete enn bann size ki nou pe koz lo la pour nou regarde. Dan sa konteks, mon anvi dir zot, bann zournalis, bann media houses, demen bomaten, premye kargezon vaksen Pfizer, 35,000 doz vaksen Pfizer pe rantre dan pei. E dan bann demars ki nou'n fer, nou'n osi ganny sa fridge, parey Dokter Gedeon in anonse, sa fridge ki kapab store Pfizer vaccine. Parski li, ou bezwen en fridge ki minus 70 degrees. Alors, nou annan sa fridge, e demen, letan bann vaksen i arive, zot pou al dan sa fridge. Premye keksoz ki nou pou fer, premye progranm, bann zanfan in fini ganny bann form e bann paran ki anvi zot zanfan ganny sa vaksen, zot in fini sinyen, zot in fini retournen, se pou komans donn vaksen tou sa bann zanfan ki zot paran in donn zot konsantman. E la mon ti ava kontan dir avek bann paran, petet bann ki pa'n siny sa form, silvouple fer li, akoz i pou byennet zot zanfan. Letan nou fini avek vaksinasyon bann zanfan ant 12 a 17 an, progranm pou kontinyen par donn vaksen bann dimoun ki pli vilnerab. OK, bann dimoun ki i annan bann kondisyon medikal ki met zot dan en pozisyon pli vilnerab. Me pour popilasyon Sesel, mon anvi dir avek zot ki byento, apre ki nou'n ganny sa premye consignment, nou pe al resevwar en lot kargezon, 30,000 vaksen Pfizer. E lide se pour donn popilasyon sa booster dose. So, nou pe rantre dan sa progranm pour nou envit tou nou popilasyon pour zot vin resevwar en booster dose e dimoun i ava ganny enformen. Lide osi, sa i ava fer 50, i ava fer 30,000, i ava fer 65,000, enkli bann zanfan. Lide se pour nou ganny ankor, e i annan en dimoun ki'n fini ofer, nou annan en donater zenere ki'n pare pour fer en lot donasyon. So, lide se ki tou nou popilasyon ki'n resevwar vaksen Sinopharm avek Covishield e osi Sputnik V, se pour donn zot en booster dose. E parey mon'n dir, syans la pe montre ki pour dir sa booster dose i enportan pour relev sa. Me nou pa pou aret la. Parski si apre 6 mwan, bann dimoun pe war ki pour dir son lefikasite i desann, e mon sir ki bann diferan syantis, zot ava pe regarde ki mannyer zot kapab prolonz lefikasite sa vaksen. Petet dan 6 mwan, i ava annan en lot form vaksen ki ava sorti, sa bann menm lakonpannyen, zot ava annan bann nouvo form vaksen, e sa nou swete ki petet i ava dir pour lavi antye, oubyen pour 10 an, oubyen pour 15 an. Sa nou les syans, e syans i ava donn nou bann lendikasyon. Alor, mon anvi dir avek zot ki ziska prezan, nou progranm vaksinasyon in mars ekstrememan byen. Ozordi, lakantite dimoun ki pe ganny ospitalize i pti git, konpare avek letan nou ti ganny, konpare avek mwan Zen ek mwan Me, kot lakantite lanmor osi tou in ogmante. Me la, i annan dimoun ki pe kontinyen vin devan pour pran zot vaksen. Donk, nou satisfe ki mannyer keksoz pe ale. Me mon anvi osi dir avek tou bann dimoun ki letan nou pe koz booster dose, fodre nou mazin premyerman resevwar vaksen. I annan vaksen dan pei pour nou donn tou nou bann dimoun. Alors, mon osi profite pour mon fer en lapel avek bann dimoun ki pankor pran en vaksen, pour zot vin devan, pran sa vaksen, parski i pou protez zot kont maladi grav e ospitalizasyon, e donk kont lanmor osi. E petet en lot pwen ki mon ti ava kontan ki zot met devan, se pour nou envit tou dimoun ki ti ava kontan fer en donasyon anver sa fon COVID pour zot fer li. Nou ankor bezwen maksimonm sipor ki nou ti ava kapab gannyen pour nou kapab fer sa. E donk, an konklizyon, mwan, parey nou dir an Angle, mon'n the guinea pig ki'n teste e mon'n teste li pour lepep Seselwa. E siyans aprezan e nou Minister Lasante i ava fer larestan. Prezidan, petet pour konmanse, lefet ki ou dir nou ou'n vin premye pour pran sa vaksen Pfizer, petet konbyen doz ou'n pran e kan ki ou'n pran sa doz? Mon'n ganny posibilite pour mwan pran sa premye doz, mon'n pran li, e apre sa, mon'n ganny posibilite pour mwan pran dezyenm. So, mon fully vaccinated an term Pfizer. E petet mon ava eksplik ou, parski konnen tou keksoz i bon annan en leksplikasyon. Ozordi, i annan serten pei ki aksepte en booster dose. I annan lezot pei ki pa aksepte en booster dose, en lot vaksen. Zot anvi doz konplet. E mwan, dan mon pozisyon konman Sef Deta, par egzanp, pour COP26, premye kou zot ti pe dir, si ou'n pran vaksen Sinopharm oubyen lot vaksen, ou ti pou bezwen al an karantenn. Pa ti pou kapab ale pour... Apre sa, zot in dir, zot pou kree en window spesyal. Me selman, an menm tan, letan zot in dir zot pou kree sa window spesyal pour bann sef deta, zot in still dir, selman zot pou ofer vaksen pour vaksen ki zot aksepte UK. So, sa ki mon'n fer, e zot devret fyer ki ozordi, zot annan en prezidan ki kapab rantre dan nenport pei akoz mon'n fully vaccinated. Petet sa bout kan ou ti pran? Mon'n fek pran mon dezyenm doz Dimans ki fek pase. Kote? Dan mon krwar ou pe al en pe tro lwen. Prezidan, petet lo sa dezyenm lo Pfizer, sa lo 35 000, petet en pti pe detay lo kote ki nou pe ganny li, lekel ki pe donnen. OK, sa en tre bon kestyon. Gouvernman Ameriken in fer serten donasyon avek serten pei Lafrik. E sa donasyon i vin direkteman avek gouvernman Ameriken. Nou, nou'n bezwen zis pey transportasyon. E i vin anba progranm COVAX ki Sesel in en manm. Bann larestan batch ki nou pou gannyen? Bann larestan, i annan en envestiser ki pou donn nou sa 30 000. Ofet, in fini peye pour sa 30 000, e i annan en dezyenm envestiser ki li osi tou i pou donn nou sa lot batch. Gouvernman pa pe peye pour okenn sa bann vaksen. Parey ziska prezan, nou pa ankor peye pour okenn vaksen ki nou'n resevwar. Prezan petet bann dimoun ki pa ankor pran okenn doz vaksen at all, eski zot kapab petet, ou'n dir ou pa eksper lasante, zot kapab petet direkteman vin dir zot vin pran sa Pfizer la? Nou'n dir, bann dimoun ki dan en sitiasyon vilnerab, ki plis a risk, se zot ki pou ganny priyorite. Me anmenmtan, nou'n war ki pou dir, se sa ki letan mon pe koz lo bann lasyans, lafason ki zot pe kontinyen devlope. Par egzanp, letan ti konmans ek Sinopharm, ti dir, pour bann dimoun ki annan 60 an e mwens. Me la ozordi, zot in dekouver ki Sinopharm ou kapab donn nenport laz dimoun, menm bann madanm ki an vwa de fanmir, zot kapab gannyen. So, syans i pe kontinyen devlope. So, nou anvi dir avek dimoun, priyorite i pour bann dimoun ki pou ganny sa booster dose. Me anmenmtan osi, Minister Lasante, zot ava regarde. Nou konman en pei, nou bezwen annan nou progranm e parfwa i annan bann soz ki ou bezwen pran desizyon. E Minister Lasante, i ava pran desizyon, selman nou, nou pe mazin an term en booster dose. E akoz en booster dose, se parski bann dimoun ki'n vin devan an premye, ki'n resevwar sa proteksyon, nou krwar ki pou dir i toutafe normal ki sa bann dimoun, zot, zot vin premye pour zot ganny en booster dose, akoz zot nivo antikor in diminyen, pour zot nobou remet zot lo sa nivo. So, me selman, desizyon final i avek Minister Lasante. Dan sa 35 000 ki nou pe dir pour bann zanfan, annou mazinen ki lakantite i bokou plis ki bann zanfan ant 12 an a 17 an. So, petet nou ava servi anviron en 12 000 ladan pour sa, me i pou deza reste ase vaksen pour nou konmans donn bann dimoun ki par lao 17 an konman en booster oubyen bann, parey nou pe dir, ki dan bann sitiasyon vilnerab, ki petet letan nou ti pe donn vaksen avan, zot pa ti kapab pran vaksen. Prezidan, mon pe get ou la, ou'n pran kat doz vaksen, konmsi by now. Petet ou lopinyon lo sa kantite vaksen ki nou pe pran, e nou konnen pour dir otour size vaksen, eski dimoun i annan diferan lopinyon, e eski nou pou kontinyen, mon konnen lasyans ankor osi, ankor pe devlope, nou pou kontinyen pran vaksen, pran vaksen, pran vaksen, pran vaksen? Si nou bezwen pran vaksen, pran vaksen, pran vaksen, pran vaksen, nou pou bezwen pran vaksen. Osi senp ki sa. I mean, nou napa swa. E mwan, mon ava dir ou, wi, mon dimoun ki'n pran, la mon'n pran kat vaksen, prezan ki mon lespri i kler. E napa okenn problenm. E mon anvi osi dir ki i annan tro bokou sa bann diferan parol, bann dimoun i lir tou kalite, ozordi zot les zot ganny enfliyanse avek tou kalite lenbesilite. E apre sa, letan dimoun, zot ti war sa madanm Lanmerik ki pa ti krwar dan vaksen, apre sa, letan i ti dan ICU, e apre letan i ti konmans refer, ti demann li, be ki mesaz ki ou annan? I ti dir, tou dimoun, silvouple, desann, al pran zot vaksen. E li i ti dir, zis konman i sorti la, i pe al pran son vaksen. Letan i kapab fer li. So, annou tire sa bann enbesilite ki ganny prezante devan nou e annou protez nou. E isi Sesel nou'n war, parey dan bann lezot pei, bann dimoun ki'n pran vaksen, wi, i annan dimoun ki'n mor ki'n pran vaksen. Be lanmor i vin dan diferan posibilite, bann konplikasyon ki en dimoun in kapab annan, kondisyon medikal ki en dimoun in kapab annan, ensidswit. Me selman, nou war ki pou dir, bann dimoun ki'n pran vaksen, zot annan mwens posibilite pour zot ganny ospitalize, e parmi bann dimoun ki'n mor avek COVID, mazorite se bann dimoun ki'n pa'n pran vaksen. Alors, silvouple, pran zot vaksen. Akoz sa i meyer fason pour nou protez nou kont COVID. E ozordi, letan ou pe regard bann match foutbol Langleter, partou kote, dimoun i kapab rekomans pran zot lavi normal. Dimoun i kapab aret met mask. Nou tou nou anvi aret met mask, ensidswit. Nou tou nou anvi pran swen avek nou manm fanmir letan zot lopital. Sel fason pour nou al dan sa direksyon, se pour nou vaksen i premye, e apre, byensir, tou bann prekosyon, distans, sanitize ou lanmen, ek bann lezot mezir ki lasante i donn nou. Me selman, vaksen i en lakle ladan. So, Sesel pe ofer sa. Sa ki bokou pei dan lemonn pe priye pour gannyen, ozordi, letan nou pe koze la, i annan ase vaksen deza dan pei pour nou donn tou dimoun ki anvi vin pran en vaksen. E lefet ki ou'n pran de Pfizer ant kanmarad, sort of, si mon kapab servi sa term, i gran probabilite ki nou osi, konman popilasyon, nou pou bezwen pran de doz Pfizer. Non, mon'n pran, ou bezwen zis en booster. Ofet, ou bezwen zis sa booster shot e i lev ou nivo. Mon'n pran sa dezyenm, parey mon'n eksplike, ki la, parey mon pe dir, mon annan mon paspor vaksen pour rantre dan bann pei Eropeen, bann Western countries, ki napa okenn konplikasyon pour mwan al dan okenn pei ki pe demann, ki pa dakor avek Sinopharm oubyen Covishield, me ki anvi en vaksen ki sorti Lerop, mon kapab, mon annan sa posibilite pour mwan rantre dan okenn sa bann pei. Me si en average Seselwa ki anvi al dan bann pei Lerop e bann pei OASI osi, i anvi sa lot nivo vaksen parey ou'n gannyen. Well, eski nou pou fer posibilite petet pour sa osi, oubyen nou bezwen al... Sa ki nou pe negosye, e sa mon kapab dir ou klerman, par egzanp avek Lafrans, la nou pe negosye pour ki en dimoun ki'n ganny sa booster dose Pfizer, zot pou kapab rantre. E si Lafrans i konmanse, bann lezot pei Eropeen osi tou pou aksepte, e apre sa, mon mazinen osi Langleter ki an deor Linyon Eropeen, i osi tou i ava aksepte. Se sa ki nou ti ava swete war arive. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.